E dekreto nobo ku nos tin awor ku ta e Makutu Básiko 2022 ku ta remplasá e Makutu Básiko 2012. Dikon un makutu básiko? E makutu básiko tin diferente meta. Nos tin e parti ku nos ke protegé e parti di konsumidó, nos ke garantisá akseso na produktonan di promé nesesidat, produktonan di promé nesesidat ku na mester na un preis rasonabel pa pueblo lo por kumpra, i tambe nos ke produktonan di nutrishon haltu, pasobra kon ku bai bin bo ke tòg pa bo pueblo ta hopi salú, bo ke evitá ku e pueblo ta kome kos ta ménos salú i p'esei por anota tambe ku e makutu básiko a wòrdu ampliá ku hopi produktonan manera fruta i berdura. Nos tin un sheet ku e tur e fruta ku berduranan riba dje. Einan por mira por ehèmpel e parti ku nos a pone a bin manteka huntu ku margarina. Dikon manteka? Su manteka ta mas saludabel ku margarina. Por ta hopi hende no sa, pero e ta mas saludabel ku margarina. Tambe nos tin algun produkto higiéniko. Nos a amplia awor aki ku tin bruki desechabel pa hende grandi. Promé ta tin di mucha so, awor aki di baby, awor aki tin di hende grandi tambe aden. Produktonan manera desodorante, pasta di djente, skeiru di djente, papel di tualet i tambe habon pa baña. I nos a bin ku mas o ménos, segun mi ta kuarenta, no, 37 fruta i berdura. Algun di e fruta i berduranan aki tabata den e dekreto ku mi a menshoná un ratu ei den kuadro di covid. Mirando ku nan ta saludabel, e ora ei a bisa no, oke, nos ta saka nan for di e dekreto di covid i nos ta hinka nan den e makutu básiko. Ku esei nan a bira ora ei parti di makutu básiko permanente. Motibunan ku nos a bin ku e adaptashon, adaptashon aki ta, manera mi a menshoná e parti saludabel, ta ta tin konsultanan den pasado tambe ku nos Ministerio di Salubridat, kaminda nan tambe a bisa nos ku ta importante pa agregá mas fruta i bardura. Mi no sa ku hopi hende sa, pero Kòrsou tin diferente fruta i bardura ku lokalmente ta wòrdu plantá. Esakinan tambe ta e Ministerio di Salubridat ta duna nos konseho riba dje. Tur luna pasa kua no tin lokal, kua por wòrdu importá. Ke nos ta traha estrechamente ku e e ministerio aki tambe i nan tambe a rekomendá nos e tempu ei pa bon pa ampli'é ku mas fruta i berdura. Tambe bo ta tin di parlamentarionan ku a mustra interes ku nan tambe ta keba mira. Bivoorbeeld e desodorante ta un ku deseo ku a bini di parlamentario ku nos a pone riba dje. I tambe nos tin nos inspekshon ekonómiko, aki rat mi kolega mas ta bai mas ekstenso riba dje, ku tambe kontinuamente ta den field. Ta hasi observashon i tambe nos ta haña feedback di parti departamento ei.